Tab tom khawb nag kus. Peb plaub tug tuaj ntawm no, peb tab tom khawb nag kus. Los seb peb khawb tau li cas ne. Ib yau tshaj ntag. Yau tshaj ntag. Me aiv, khawb khawb pem. Yog dlhau tsis tag ntim tawv. Ntim lub tawv lawm. Ob, loj tshaj plaws tus no mas. Tau khawb tau tus loj tus no li na. Tus no loj tshaj, loj tshaj plaws. Loj tiag tiag, loj tiag tiag, loj tiag tiag. Tau tib nas kos loj loj li. Kheem li kws 3 kis nyob xwb. 3 kis ntau. Tus phooj ywg no tab lub tawb no tab sis loj txog lub tawb tsis yoj, yoj lawm ntshe yuav tsis yoj na. Ces ntshe tsaug ntshav hlua khi na. Tus no 3 kis ntau. Peb plaub tus na. Plaub tus khawb tau ib tug no kuj loj luaj li. Tus no kuj luj luaj li. Khi tau lawm. Khi tsis tau, muaj zus them khi tau. Muab tus nas kos kws luj luj no rau peb noj lawm. Peb noj ces peb tua saum roob no. Tau lawm, phais nas kos lawm. Phais tau lawm. Ci, ci nas kos noj. Tab tom ci. Ci tau lawm. Ci tau sav. Zaum no ces yuav noj mov li. Muab dle li no mas ib leeg noj ib tug lawm. Zaum no ces noj lawm. Ces tau li no. Peb peb leeg noj, muaj ib tug phooj ywg tsis kam noj ces nws lawm ne. Nws lawm ces tshuav peb peb leeg noj tus nas kos no mas ntshe qab heev lawm. Tseg ntev li tau noj ib zaug no mas ntshe qab heev lawm. Noj mov tas lawm. Noj mov tas ces ntshe zaum no ces xyov yuav mus qhov twg lawm.